В новом году, в наступающем году я желаю всем крепкого-крепкого здоровья. Самое главное – мира, чистого неба, успехов в работе, деткам учебе, всем остальным всего-всего самого хорошего. Это много здоровья, самое главное, чтобы семьи не распадались, ну и чтобы все любили друг друга. Yañı yılda episiñizge savlıq tileyim. Yañı yılda tek yahşılıq olsun. Alla savlıq bersin, bereketli yıl olsun, inşalla, muabbetlik olsun halqımız arasında ve yañı yıllar hayırlı olsun, inşalla. Eñ birinci qaviy savlıq tilemek isteyim. Evlerine tınçlıq, amanlıq, bol bereket ve elbette beraber olayıq er zaman kibi. Я хочу пожелать, чтобы они, несмотря на трудности, не сдавались и шли к своим мечтам и к цели своей. Birinciden savlıq, savlıq, selâmetlik. Bir-birimizge muqayt bolayıq, bir-birimiznen dost olayıq. Qavğa-şamatalar olmasın. Vaziyet bugün öyle.